Circuito biestable de memoria permanente. Los dos primeros bornes corresponden a la alimentación de 12 volt. Los tres siguientes corresponden al común salida 1 y salida 2 del relé con memoria. Cuando nosotros activamos con power, el flip-flop cambia de estado. Un nuevo toque lo vuelve al estado anterior. Un cambio de estado y el flip-flop permanecerá ahí en forma permanente. No requiere alimentación, es la alimentación la que efectúa el cambio de estado. Flip-flop con memoria o biestable con memoria.